1 nombor procno, নারীরা রোজা রেখে মার্কেটে গিয়ে কাপড় কিনতে পারবে কি না? Maiyafuainde ruza obostát, ruzar mazé marketot zaiyóre marketing gorít faribó né? 2 nombor procno, sual, নারীদের রোজা রেখে দিনের বেলায় মাসিক হলে রোজা থাকবে কি না? Ruza rakíyore háis nefas aile ruza táibo né náki no táibo? 3 nombor procno, sual, রোজা রেখে স্ত্রীর বুকে মুখে চুমু খাওয়া এবং লজ্জাস্থানে হাত দেওয়া জায়েজ আছে কি না? Ruza rakí boure ador gorónor ejazot asé né náki nái? Erfore 4 nombor sual, Eid Mubarak দেওয়া জায়েজ আছে কি না? Idor din aile, ruzar idor din, kurbanor idor din aile kissú manúic ókkole Eid Mubarak hoó. Ekkán rewaj bortoman salu óiye, bibinno decót asé, fottík zagat asé. Yián jayez asé né náki nái? Erfore 5 nombor procno gorí de, জাকাত এবং ফিতরা মুজাহিদদেরকে দেওয়া যাবে কি না? Mujahidin zará sóhi torikale jihad gorér, taráre zakator thiañ, fitrar thiañ diya zaibo né náki no zaibo? Erfore 6 nombor ekkán sual goijjé, আত্মীয় স্বজনদেরকে জাকাত এবং ফিতরা দেওয়া যাবে কি না? Egana gucthír mazé femilir ba foribaror háre háre zakat diya zaibo, háre háre diya no zaibo, yián. Erfore 7 nombor procno, রোজা রেখে ডায়াবেটিস টেস্ট করা যাবে কি না? Ruza rakí diabetes forikká gorá zaibo né, pressure forikká ba injection ittadi diya zaibo né náki no zaibo? Erfore 8 nombor, রোজাদার তারাবি পড়ে না, তার হুকুম কি? Ruza raké kintu tarabir nomaz no fore, tar obosta ki óibo yián zanibólla sai. 9 nombor, কয়েক রাকাত তারাবি রয়ে গেলেও বিতির জামাতের সহিত আদায় করা যাবে কি না? Mani tarabir nomazor modde hoyek rakat lot no fai. Tóile imam sáb zehetu cécottún bitiror nomaz forer, tóile ibá ki bitiror córik óibo náki age tarabi fori diya foribo ibáttun? Yián zanibólla sai. Erfore 10 nombor, রোজা রেখে গার্লফ্রেন্ডদের সাথে কথা বলা যাবে কি না? Bandobir sáte ruza rakí hotá hoó zaibo náki no zaibo? Erfore 11 nombor procno, জেনে বুঝে হারাম ইনকামকারীর ইফতার খাওয়া যাবে কি না? Buzí sinti ze manúice iftaror dawot diyé ba iftaror bebosta goijjé, kintu hárami jinícottú iftaror bebosta goijjé, íbar iftari há zaibo náki no zaibo? E holo kissú moulik procno, dami procno. Incállah, fottíkkanor uttor dibolla cesta goríyum, بتوفيق الله عز وجل. Allah pak Robbul Alamin añára fottíkore procnor uttor bála gorí fúniyore amol goríbar toufik nosib formok. 1 nombor, maiyafua ókkole ruza rakí marketing gorít faribó náki no faribó? Idanin prai zagar modde kissú obosta añára dekír, emon hono bazar nái ze bazaror modde maiyafuaindor burká dahá no zadde ba beforda, fordar cóhit beforda ittadi maiyafua ókkol marketor modde, marketot dhukile one eçe maiyafua ókkol onor gat bazibo de emne emne, onottú corom lagibo, lojja lagibo. Háre afsus. Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde maiyafua ókkolore górot tákibolla hoiye, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jahiliyotor zomanar moto beforda ói maiyafua zeno baire no ói, góror bútore tákibolla hókum diye de Allah taala. Maiyafuar están góror bútore, namazor están góror bútore. Namaz góror bútore foilleyó Allah taala mosjidot zai namaz foille ze sóab, ói sóabor malik banaibo, alhamdulillah. Táile e Kurane Kerimor ayat to aró bohú asé, añí onorare short kusot buzáir. E Kurane Kerimor ayatore samne dile maiyafua honodin marketing goitto kibábe zaibo? Cami asé, bái asé, baf asé, tarare diyóre one Romodánul Mubarakot ba ze hono cómoi, ze hono idor cómoi onottún hooror proyozon óiye, táile one onor attiyo sózon ba onor baf báiyain zará asé, camire diyóre one hoor kiniba. Bohú nekkar, dindar, porhézgar ókkol ehóno zibito asé, zará tarár bibiyaindóre, maiya ókkolore honodin bazaror muk saito no de, alhamdulillah. Ekmatro cami tar sób kessú furon goré, alhamdulillah. Emon duniyar modde maiyafua ókkol asé, tóile ítara faille añára kene faittám? Tóile añára zaikai farir bazaror modde, añárar bútore tokwa nái, bói biti nái, Allar dhor nái. Iún ehóno buzá no zaile, dui sókku bondó ónor fore buzónot aibó, aññí bazarot za marketing goijjí de, iúnor gunáye zodi añáttu jahannamot za fore, moidane hácoror modde zolat táka fore, taháile étse boro háraf nosib ar ki óit fare? E harone dustó ahbab ól, maiyafua marketing goitto zon un nazayes. Bohú haron asé. Furúc ólor gaar modde dákka hár. Íbar nozor furúc ólor dige zar, furúcor nozor íbar dige zar, ín beggún háram noó? لعن الله الناظر والمنظور إليه. Sóiya ar zar harone saá giyé, dunúzonoré Allah taala laánot ók en hoódde, nauzubillah. Allah laánot gorér manúic ínoré. Eto boro gunáir modde oncógrohón onor maiyaré di one goráiban. Marketing goráite onor fúañra loi zon ba one ítararé eka sári don, yián boro ekkán kobira guná. Allah pritibir manúicoré e kobira gunáttun Allah taala hefazot formók. Hé, bazarot zaiyóre maiyafuainde marketing gorónottún beforda óiyore Allah taala hefazot formók. Aire fordar sáte zaileyó marketor ze obosta, gunáttu basibar honó cúzuk nái. Allah hefazot formók, amin. Erfore 2 nombor procno, nari óle zodi maiyafua óle ruza rakí zodi diner belai macík ói giyé, háis, rokto aiyér, macíkor rokto ba nefasor rokto, bacca óile ze rokto, e roktor harone itarar ruza báñgi zaibo. Córiyote onumoti diyé macík somporke. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar ekkán hádis asé. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحيض: هذا شيء كتبه الله على بنات آدم. Yián ekkán jinis maiyafua ólolla Allah pak Robbul Alamin tokdiror modde leikké, Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor bongcór maiyafuain ókkolólla. Tar mani Adom alaihissalatu wassalamor fuain suain mani to añára. To añárar bútore maiyafuain zati zuún asé, e maiyafua ólolla buli yián ekkán Allah tokdiror leikké de, yián ekkán Allah taalar kudurotor maddome macík ziyán ó yián. Yiánolla naras ónor honó kessú nái, yián Allar hókum. Ruzar mazé ruza rakí no failleyó, ruza zehétu báñgi zaiboi, háis aiyónor fúañre fúañre, ruzar fore rakíleyó Allah taala íbaré forifurno sóab dibo, ruzar fore kaza gorí dile sóabottu homi no goríbo, incáallah. Imam Nowowi rohimahullahu taala alai yiántu ekkán kúb cúndor ekkán biclecón goijjé. أي إنه عام في جميع بنات آدم. Iín Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor zedún maiyafuain ókkol añára foijjonto asé, beggúnolla buliyóre, beggúnolla hókum yián. E hotálla muhtaram dustó ahbab ól, ruza raká obosta zodi háis aiccé de óile, nefas aiccé de óile, macík óiye de óile, ruza songe songe báñgi zaiboi. Tóile íba háit faribó né? Há, córiyote onumoti diyé, íba rugi ehón, ocústo, íbar háibar ejazot asé, íba háit faribó. Kintu háis aiccíl de yíanolla, rokto zar de yíanolla, ruza rakí no fare. Diner belai hotát gorí dehá zar de ki rokto bondó ói giyé, bála ói giyé, foriskar ói giyé. Tahále íba ar háit faittó no, azinna foijjonto ruzadaror moto gorí tákon foribó. Kiyá, ehón foriskar óiye de tolla. Íbat háito hoiyé de, onumoti diyé de, íba ocústo de tolla, rugi de tolla, íbare háibar ejazot diyé. Ar íba nafaki obostái, ruza to fobitro, ruza foriskar, ruza rakár moto goríyore foriskar maincór moto gorí tákon nano nazayes. Kiyá, íba ehón oforiskar óiye de tolla, nafak óiye de tolla. Aró bohú haron asé. Tóile ruza raká obostái macík óile, háis óile ruza báñgi zaiboi. Íba ruzar fore ruza uwá kaza gorí dibo, e mac fore. Erfore e somporke aró bohú dalail asé. Añára lamba no gorír, Marakiul Falaher moddeyó unor dolil asé, bibinno fatuwar kitab, Tahawi Corifer moddeyó unor dolil ókkol asé. Añára bibinno kitab kúlile dolil dekíyum. Acá gorí de ettuku buzít fariyum. Erfore 3 nombor, ruza reké istirir muké, buke sumun káwa, bibire ador gorá, tar istirire muhábbot gorónor onumoti córiyote diyé asé. Borong aró sóab. Bibire muhábbotor nozorot takon sódkar sóab hoódde no né? Tahále Romodánul Mubarokor modde zodi ekbar muhábbotor nozorot takai, muhábbotor nozorot zodi esposto gorí, ador, doya, muhábbot, sumun kái, tahále eke e nofol ebadot forozor somotullo, forozor soman sóab dibo, alhamdulillah. Sei hísabe tar istirire, bouwore muhábbot gorá zai, tobe kintu kontúlot rakán foribo, nizere nize kabu raká, kabu gorí zanon foribo. Nizere nize cókti domon gorí zana foribó. Nizor istiríre muhábbot bálobaca deháito zai zodi, onottú zodi gunár modde cámil on, ruza bongo ói zagói dé, imma háron ói zagói dile, tóile basi tákiban. Ruza rakí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar hadis onuzai nizor istirire sumu diye de muhabbotor nozore, yiánor dolil asé. Yián halali jinis, ejazot asé. Ruza raká obostái nizor istirire muhabbot goron, bálobaca dahán jaiz asé. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa saim. Rosul sallallahu alaihi wasallam ruza raká obostái sumun diye muhabbotor nozore nizor istiri bibigonore, amma zan hazratgonore, yián hadis dara proman asé. Tahole Rosulor e hadisore samne dile tar istirire muhabbot, bálobaca dahánor ejazot, onumoti asé. Hé, sumu háwa, tar bukottún, mukottún muhabbot goronor onumoti asé. Tobe kintu muhabbot goitte zai onor feçor bútore one kessú golai faittá no. Gal diyóre zodi bútore feç borabor kessú za, ruza báñgi zaibo. Erfore zaiyóre one istirir ze hono córiler, ze hono jisimor modde hát dito zai zodi, onottú zodi mon háraf ói giyé, bibilla ham bistori goron nan, onottú baiddo ói zargói, bolazuri gora ói zargói, erimma zodi uttejito ói giyón goi zodi, tóile yián ek dóronor gunár dike dafito ói zaibo. Eéñtte ar maiyafua morotfua niz ekzon arekzonore kabu gorí no fariban, kontúlot rakí no fariban, gunár modde oncógrohón gora foribó, erimma gorí ador gora no zaibo. Kontúlot zeno raká zai, nizor cókti zeno domon gora zai, etutuku címaboddo rakí, címar bútore ador maya muhabbot goronor ejazot asé. Emon zaga di hát no diyum, ze zaga di hát dile onottún guná goríbolla buli bolazuri mone hoó. Yián basi tákiyum. Bad baki nizor nize zodi one kabu gorí faron dóile beggún onumoti asé, ejazot asé, sowab asé. Erfore zai 4 nombor, Idor cómoi manúic óile ekzon arekzonore Id mubarok de. Asóle yián hotótuku jaiz, añára bohút cómoi fúni yián bedaat, erimma kessú fúni, yiánore asóle foroz buli mone goron, yiánore wajib buli mone goron, erimma baddotamulok mone goron, yián asóle bedaat. Tar mani bolazuri hámaha gora foribó, noóile guccá ói zargói, Id mubarok no dóile guccá ói zargói. Erimma ódde tohón bedaati ói zaiboi. Asóle to yián to erimma ebadot no. Id mubarok mani mubarokmoi Id, borkotwala Id. E Id tuáñlla buli borkot ók, añálla borkot ók. Yián hadis dárao ekটু proman asé. Zemon Arob decór modde ehóno rewaj asé, "Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mali." Allah taala onorar ebong añárar nek amolore Allah taala kobul gorouk. Amale salihatore Allah kobul gorouk. Yiáno ek dóronor Id mubarok zana diyé riziya. Tóile sábabik zodi honikka honikkare dekíyore Id mubarok en hoódde óile, tar yián eto beci marattok oforad noó. Yiánor onumoti asé córiya drishtite. Bedaat hoóñtte ói zaiboi, yiánore lazem banai loile, foroz banai loile, tohón bedaat ói zargói. No hoile guccá ói zargói, Id mubarok no dile mon hóraf gorer, tohón bedaator dike zaiboi. Sábabik Id mubarok, borkotor ikká, tuáñre Idor din borkot douk, Romzanor borkot Allah douk, añáre douk, e niyote zodi Id mubarok hoó, taile ejazot asé, rewaj banai no felaiba. Yián ekkán rosom banai no felaiba. Foroz jinis, wajibi jinis banai no fele de óile, tohón ejazot asé, ejazot borong mustahab leikké kitabor bútore. Fotowa Cámit hotá yián tuli dóijje. Erfore zaiyóre zakat ebong fitra mujahid ókkolore diya zaibo né naki no zaibo? Kúb cúndor proshno, sual. Dekón, Kurane Kerimor modde zakat somporke, zakat, "Innamas sadaqatu lil fuqarai wal masakini wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan minallah." E ayat dara prai ancto kisimma zakator mosrof deha zar. Ancto kisimma zagar modde manúicore zakat dewa zai. Zodiyo kissú kissú zaga monsuk óiye, ar kissú ehóno zomanar modde faa no za, añára sadaron buzí de, zakat madrasa ola aiccé de óile, madrasar modde zodi zakat fand táke de óile, tóile madrasa olar hátor modde añí zakator tiañ di de yián hoiyóre lekí dim. Zakat fand ere leká asé rocid boir modde. Sóhi torikale hono alem, hókkani alem zodi sóhi zagattú zodi aiccé de óile, faiyé de óile, tóile molana sáb ibar hátor modde zakator tiañ donor ejazot asé. Ibar hoiban de iín zakator tiañ, iba zeno thukai rakít fare. Añára sábabik mosóid madrasar modde zakator tiañ adai gorí, zakator fand asé en hoilé, zakator tiañ hóros goronor zaga asé en hoilé añára zakator tiañ di táki. Tobe kintu Honó mujahéd zodi endila sóhi torikale zodi jihad gorédde zodi sóhi torika zodi faa giyé dé óile, sóhi torika loiyóre sóhi rasta di zodi jihad gorédde mujahédor dol faa giyé, mujahéd faa giyé dé óile, sóro saman kinibálla, íbar solafiralla eçé jihador moidanor modde za za zorurot lage iín furaibálla, iín mithaibálla, sóhi torika loi mujahéd faa giyé dé óile, íbare zakator thiañ, fitrar thiañ adai gorá za. Zakator thiañ zaré diya za, fitrar thiañ yó íbare diya za. Tóile sóhi torikale mujahéd, onor dane bane zodi one sóhi torikale mujahéd dekón dé óile, Afganistanor mujahédor moto, táhole mujahéd ókkolore yó zakator thiañ donor ejazot asé. Durrul Muhtar, Háciya Ibne Abidin Roddul Muhtaror modde yó, Kitabuz Zakator modde, Babu Masrofiz Zakator modde ainné. Toi añára kitab kúlile aró bibinno dolil adilla ókkol sámne foribó, añí onorar sámne lamba no gorí. Attiyo sózonoré zakat ebong fitrar thiañ diya zaibó né? Yián kúb kintu dami proshno. Bohú manúic ókkol asé zakator thiañ fuasáre diyé, maa baf gorib, dada dadi nana nani gorib, egana guccí dane bane gorib, báiyain gorib, fuain gorib, bou gorib, ezon arzonor zakat. Ya Allah, zakat kúb mulloban ekkán sodka, dami sodka. Manúic ókkolor somfot foriskar goré, afot bala musibot dur goré, gorib ókkolor mukór mazé háñci fuça bout boro ekkán sóabor ham. Yián zimmadari yó, zakat no dodde óile ki waid ókkol asé añára zani yó. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. E ayator sámne dile zakator waid zodi zana táke dé óile, añára honódin zakat no diyóre no tákiyum. Zakat dito gorib manúic no tákito acefacé. Kintu añára zakat adai no gorí. Muhtaram dustó ahbab ól, zakat adai goillé yó añára thík rasta saiyóre zakat adai goijjóm. Zeno añár zakattú edún hosto gorí didde, añár rotor hámaiya fucáttun añí zakat adai gorídde, Allaye dito hoiyé dé, Allar hókum man adai gorídde, sóhi rastale zakattán zeno sóhi torikale adai ó. Maa de baba, dada dadi, nana nanire zakat dile zakat adai no óibo. Asol ar fora. Añí zaráttun ói aiccí, maa baf, ítara zaráttun ói aiccé, dada dadi, nana nani, mani añár or mikkagín, ítarare zakat didde óile zakat sóhi no óibo. Erfore zará añáttu ziín neillé, añár fuain suain, nati, cúti, luti, futi, añáttun ziín neillé, añár fuain suain añáttu neillé. Añára bibi, zamai edde bout dormiyanottú neillé diya, Allar hókume. Ítarattú ziín neillé, ítarattú ziín neillé, tar mani fuzzíyain, nati, futi, cúti, luti, emmikka zuún giyé, únore zakat dile zakat sóhi no óibo. Añí ziínottú ói aiccí, añáttu ziín óiye, íinore zakat dile zakat sóhi no óibo. Tóile ebar buzí tákile hoón, maaré zakat dile adai óibo né no óibo? Baforé zakat dile adai óibo né no óibo? Dadare dadire, nanare nanire, uhúm, zakat adai no óibo. Íinottú añí ói aiccí de tolla. Íin asol. Ar fora, ziín añáttu óiye, fuain suain, zakat dile sóhi no óibo. Nati, cúti, luti, gorib, óma, zakat dile sóhi no óibo. Kiyá? Córiyotor masala onuzai, ei dui zatiyo jinícoré zakat dile zakat sóhi no óibo. Aró bout kisim ókkol asé, zemon, zibá zakat foroz óiye, íbaré zakat dile zakat sóhi no, kiyá íba zakat hái no faribó. Etollá. Khususan, zehetu sual goijjé de, ze attiyo sózonor bútore haré haré zakat dile sóhi óibo, haré dile sóhi no óibo. Hé, attiyo sózonor bútore onor bái asé, báiyottú one no, báiyo onottú no. Tóile ei dui kisimor bútore nái. Tuáñgoró no, mani zakat foroz óiye de endilla no ódde óile bái gorib, bóin gorib, báina gorib, báifut gorib, bóinfut gorib. Tóile íba no, íba silsila arekkán. One zaráttu óiye cóo íin no, ziín onottú óiye íin ó no. Bái dháikka giyé dé. Tóile báiyoré zakat dit faribán. Bóinoré zakat dit faribán. Báifut, bóinfut, bána bániyain, íinoré zakat dit faribán. Zodi zakat hónor mustahik ódde óile. Kúb kiyal goríban, incáallah. Khususan ei bicói loiyóre Badaye Sanayer moddé yó bout lamba alosona goijjé. Toi eçé kissú usul ó batai diyé, walidain, dada dadi, nana nani, furu, aulad, ziín nosol onuzai ítararé zakat dile zakat ki no óibo de, sóhi no óibo. Erfore zaiyóre, khususan eçé kissú dolil diyé, añí onorar sámne lamba no gorír, ويجوز دفع الزكاة إلى من سوى الوالدين والمولودين من الأقارب ومن الإخوة والأخوات وغيرهم لانقطاع منافع الأملاك بينهم. E dolil bíttik diyé. Erfore zaiyóre 7 nombor, ruza raká obostái diabetes test gorá zai né náki no zai? Ruza rakí bout maincé pressure mafe, rokto lo, diabetes test gorí somot rokto lo. Erfore rokto de, manúicoré rokto don, rokto lon, injekcon don, iínor ejazot asé. Iínor duara ruza no báñgibo. Iín rogot fore de. Iín háiddo nalir mazé foriyóre, demakot edde, háiddo nalir bútore añtir mazé fore de noó. Injekcon. Iín rok diyóre sole de. E haróne daibitis test gorá zaibó, ar fecár test gorá zaibó, rokto diya zaibó, rokto luwa zaibó, ar injekcon ó diya zaibó. Emon injekcon ba emon selen diya no zaibó, ziín dile demakot foóñse, ziín dile añtit foóñse, háiddo nalit zaiyóre foóñse, endilla gín diya no za de. Bad baki gín sábabik, samor uore ziín injekcon ba rogor uore de, iín diya zaibó. Fotuwaye Rohimiyar modde yó iínor esposto dalail ókkol ainné, añára kitab kúlile beggún dekíyum, añí onorar sámne lamba no gorí, incáallah. Ar ruza raká obostái kintu ekkán jinis kéyal rakíban, bohú háfani biyaraimma, osustó, niccác boro, buke cómocca, uúne kissú kissú manúic ókkole ges loi, zibá ges, ibá kintu onumoti nái, ejazot nái. Haron ibá batac bútore dhúkedde, especial dhúkani faa zar. Tóile hoekkán nali diyóre dhúkani faa zar de óile sairgán nali di ruza báñgi zagói. Ér bútore ekkán ó kontho nali, gola diyóre, muk diyóre zodi kessú dhúkadde óile ruza báñgi zaibói. Tar modde ges, Romzanor modde zodi ruzadar osustó de óile ges zibá loi, ibár haróne ruza bongo ói zaibói. Ibáttu basi tákiban, incáallah. Zikir goríban dinor belai, Allaye ges maronottún Allah taala hefazot formaibo, incáallah. Erfore zaiyóre 8 nombor, ruzar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruzadar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruza raikké, kintu tarabir nomaz no fore, bohú manúic ól asé. Ruza kintu no sáre. Ruza no sáre, kintu tarabir nomaz no fore. Emon bodkar manúic asé. Ruza óilde sunnote muakkada, tarabi óilde sunnote muakkada, ruza foroz. التراويح سنة مؤكدة لمواظبة الخلفاء الراشدين للرجال والنساء إجماعا. Maiyafuallá yó morotfuallá yó tarabi sunnote muakkada. Morotfuainde jamator sáte foribó, maiyafuallá góror mazé foribó tarabir nomaz. Maiyafuallá yó maf nái, morotfuallá yó maf nái, tarabir nomaz sunnote muakkada. Sunnote muakkada zodi erimma sári dedde óile boro gunágar óibo. Zani fúni zodi sunnote muakkada sári dedde óile gunágar óibo. E guná yíane aste aste onore hono hono cómoi boro gunár mazé cámil goráibo, nauzubillahi min zalik. Zodiyo ruza alada ebadot, nomaz alada ebadot, tarabi alada ebadot. Ruza rakédde óile ruza sóhi ói zaiboi. Kintu tarabi sári dedde yíanor haróne íba sunnote muakkada sári dile ze fasek, bodkar, gunágar bondar hotá hoiyé, e gunágar bondar lesthír mazé íbar nam uçí zaiboi, íba uggúa gunágar bonda óibo. Allah añára beggúnore tarabir nomaz adai goríbolla, Romodánul Mubarok eto dami mousum, tarabir nomazottún, tarabir nomaz adai no goríyore basi tákonottún Allah añárar hefazot formok, tarabir nomazor hámica foribólla Allah toufik nosib formok. Zodiyo ruza sóhi ói zaiboi tarabi no foille. Erfore zaiyóre koyek rakat roye gese, koyek rakat táki giyói, nomaz loot no fadir, ecar nomaz ektu fore aiccé. Kintu tarabi íba foroz nomaz zehetu age fora forer, fáñt gorí tarabi mazé córik óile ham noór kiyá, tarabi óilde badal eca. Foroz nomazor fore na tarabi aiyér de. Ehón foroz nomaz ehón aiccé de íba nomaz loot no faicé age, ecar nomaz fori diya foribo. Sunnoti dui rakat fori di, tarfore tarabi dóriba. Dehá zar de ki tarabi hoek rakat giyói. Erfore añáttu óiye de añc rakat ba 16 rakat ba 12 rakat tarabi, hoek rakat loot no fai dibo. Kintu imam sáb bitoror nomazor Allahu Akbar hoiyóre tokbir hoór. Ehón ki añí bitoror nomazor córik óiyum, náki age añár tarabi gín añí fori diyum, hoek rakat loot no fai diyum? Córiyot dristhi di, فلو فاته بعضها وقام الإمام إلى الوتر أوتر معه. Córiyotor masala, zodi hoek rakat loot no faileyó, imam sábe zodi bitoror nomazor zodi niyot bañdé de óile jomator sáte, táile أوتر معه. Imam sábor fore tuñíyo bitoror nomazor niyot bañdí felaiba, bitoror nomaz án jomator sáte adai goríba. Bad baki tarabi táke de ín fore fori dit fariba. Bitoror nomaz fori baade ektu fore fori dit fariba, osubida nai. Erfore 10 nombor, রোজা রেখে গার্লফ্রেন্ডের সাথে কথা বলা যাবে কিনা? Bohút dustó ahbab ól asé, zuan ókkol asé. Ruza raká obostái bibinno manúic ókkolor sáte hotábarta hoó, tar modde maiyafua ólor sáte oboido rasta di hotá hoó, গার্লফ্রেন্ডের সাথে কথা হয়। Are, asóli garlfrendor sáte hotá hoibán. Tar mane onor istirir sónge hotá hoibán. Hotá hálla hoón, añár bandóbi óile hoó, bandóbi honnúa, añár bibi. Pitibir zominor sóbsaite boro bandóbi óilde añár istiri, onor istiri. Boido rasta di hotá hoibán. Biya cádi no goille, biya cádir program salai zaiban, pozicon salaiban. Kintu oboido rasta di neká bihín, akdó bihín, neká goron sára maiyafuar loi hotá hoódde óile uún oboido rastai zaiboi, nazayes rastai zaiboi. Ruza raká obostát zodi erimma nazayes hazer modde hotábattá hoór, emon hotá ze hotár harone ezzon to ezzonor foti muhábbot bálobacá barer, nekár age dehá sakkí goríbar cúzuk ór, ezzone ezzonor sáte dehá sakkí goríbolla toiyar ói zargói. Ratiya dehá goríbolla, sákkat óibolla toiyar ói zargói. Ói garlfrendor sáte oboido rasta di hotá hoónor harone. Tóile ín nazayes. Otóba eén hotá ze hotáye nazayes ekkán tani aner, háram jinis ekkán tani aner. Tóile yián oboicói ruzallái hótigor. Ruza raká obostát erimma zodi añára nazayes torikale garlfrendor sáte zodi háraf rasta, háraf kissú hotábattá hoói, ze hotáye arekkán gunár mikká dáfito gore, monore tani loiza, oboicói yiánor harone ruzar sóabor mazé homti ói zaibo. Oboicói. Hádisor modde asé, ruza façe. Ruza keéne façe? Ruza oboido kissú ham goille, muk diyóre asar asoron háraf bebohár goille ruza fatala ó, ruza façe. Tar mane ruzar sóab homi zagói. Tóile e zatiyo hotáttun, garlfrendor sáte e zatiyo hotáttu basi tákiyum, ze hotá hoile gunár dike dáfito ba oboido rasta di maiyafuar lóti mobailor modde hotá hoónor ejazot nái, zorurot sára. Zorurot tákile fariban. Erfore zai, tóile ruza thík tákibo, ruzar sóab homi zaibo de. Ruzar foroz adai óibo, sóab homi zaibo. Oboido rasta di zodi maiyafuaindólla hotá hoiyé de óile, muk di kissú háraf cóbdo bebohár gore ba nazayes cóbdo bebohár gore, inor harone. Erfore zaiyóre arekkán kúb guruttofurno mosala, জেনে বুঝে হারাম ইনকামকারীর ইফতার খাওয়া যাবে কি না? Yián céc mosala. Kúb gurutto sóhokare fúnibolla cesta gorí. Bortoman cómoi bohú manúic yaba bebsayi ba hárami bebsayi oboido rasta di foicá inkam gore, kintu mosjidor modde sona budor bosta uggúa de de maincé boi no fariban. Emon dan goríbo, íbar hótom fora dekíle, ke hoó de íbar, ke hoó de waz fora dekíle uggúa tamacá hotá. Zibáttu foicá beci, oboido rasta di íbar hángama aró beci. Muhtaram dustó ahbab, guccá no óiyo, mosala zani rakíban. Osubida ki asé? Añí háram inkamkari, gunágar bonda, kintu toubar doroza ehóno kúla asé. Allar hañsé maf sailé Allah maf goré. Háram jinis inkam goijjí, ín añí Allar rastar mazé sóabor niyot gorón sára de félai dile, Allaye niyot goillé ze sóab, e sóabor malik banaibo, incáallah. Tóile ehón hotá edde, háram inkamkari zodi iftar dawot diyé de óile, iftar zodi añáre zodi dawot diyé de óile, ehón añí iftar hái faijjum náki no faijjum? Mosjidor mazé iftaror bosta dhúkai di añí iftar gorí faijjum náki no faijjum? Añí zani íbar inkam totally háram, cúru céc háram inkam, íbar inkam ín. Tóile añí keéngorí iftar goijjum, keéngorí ruza dóijjum, íbar ín jinis ín loiyóre? Córiyote ekkán jinis añí edde onoré cíkka diyum. Asóle Kuráne Kerimor mikká saileyó Allah taala hoiyé de hálal jinis háibolla, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم. Kuráne Kerimor modde cómosto nobi ólore hétab goijjé, ar cómosto pitibir manúic ókkolore hétab goijjé hálal jinis háibolla. Hálal jinis háile Allar cúkuriya ontorottú neile, ebadot, nek amol goríbolla cúzuk ó. واعملوا صالحا, erfore nek amol goríbar hotá hoiyé, tóile nek amol gora loiyóre hálal jinis loiyóre connection asé, háramittú basa foribó. Tóile muhtaram dustó ahbab ól, ruza raká obostát zodi hono manúic zodi háram inkam di de zodi dawot de, tahále onottú zana asé de íbar totally inkam háram. Eçé honó hálal misrito nái. Íbar cúru céc inkam, íbattú honó hálali foicá nái. Beggún hárami thiañ loiyóre íba ruzar dawot diyé de, iftarir dawot diyé de, sehérir dawot diyé de, iftarir bosta diyé, sona budor bosta diyé. Tóile íbar iftarir honór ejazot nái. Íbar iftar mosjid madrasar mazé lonor ejazot nái. Zará daittócil asé, zimmadar hózorot ókkol, íbattú inkam ín bade ar hálal inkam no táke de óile, sorasori beggún háram inkam ódde óile, e háram inkam yián onottú zanai táke de óile, tóile one íbar sona bud mosjidot loi no faribán. Imamotir daitto onuzai onottú yián daitto bohón gora foribó. Sordar, somazor zimmadar, sábabik háram inkamor sona budor bosta onor mosjidor mazé one dile kiyamotor moidane Allah onoré dóribo. Kintu córiyote ekkán usul raikké, cubahatus cubaha hoiyóre fukahaye keram ókkole buzibó, zar inkamor modde hálal edde háram misrito asé. Tóile hálal edde háram misrito tákedde óile, miyaiya zuwaiya tákedde óile, tohón ek dóronor cúzuk asé, onumoti asé. Taó abar zani fúni endilla nogoríbolla mana goijjé. Di félai de óile, tóile oneggúa knowledge loiba né, íbar inkamor modde hálal háram dui dhoilla asé né. Zodiyó háram tákileyó kintu hálaló bicí asé. Érimma misrito ódde óile tohón ek dóronor ejazot asé, taó abar érimma buzí sinti gorón bála noó. Tóile eddúr buzít faijjí, háram inkam zodi sórasori háramor ódde óile, íbar iftarir dawot kobul nogoríban, íbar iftarir sanafothó kobul nogoríban. Hé, íba zodi hoó, añár iftar, zodi añár inkam háram óileyó, kintu aññí iín diyí de hálali foicá otóba manúicottú dár udár gorí diyí, tohón ejazot asé, tohón onumoti asé. Yíanor bibinno dolil adillayó asé, kitab kúille onorá beggún faiban. Aññí lomba nogorí, tobe ekkán ufohár. Zaráttun foicá hárami foicá sára ar kissú nái. Ruza zehétu hálali jinis di rakíte hoiyé Allayó, Rosúleyó, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيب." Allah hálali jinis kobul goré dé, hárami jinisoré kobul nogoré. Hálal óile kobul goré dé. Tóile ruza hálali di raká foribó, iftar hálali di gorá foribó. Éilla ódde óile onottú zodi háram inkam nái, háram inkam sára hálali kissú nái, dár loiban ek macolla, honikkattú udár loiban, korzaye hásana loiban. Korzaye hásana loi ruza uwá cúndor gorí haçaiban, Allaye onoré ruzar forifúrno sóab dan goríbo. Hárami jinisottún onoré Allah hefazot raikké de yían one buzít faribán. Zodi one korzaye hásana loiyóre zodi ruza uwá fuzzí aindóre ba iftar dileyó korzaye hásana loiyóre zodi hálali jinisottú don de óile manúicottú onor foicároré cubá no aifán, cóndoho no aifán. Bad baki ruzar fore íbaré one korzaye hásana loiyón de íbaré fúzi félaiban. Iín óile zará hárami inkam sára ar kissú nái, ítarallá uggúa cúzuk lekké de kitab ola. Allah añára fottíkoré ruzaré sóhi torikare rakíbolla, sódka háirat sóhi torikare goríbolla Allah beggúnor toufik nosib formok. Hás gorí aziyar ayozon zará alhamdulillah zuan ókkole, alhamdulillah, ruzar muhábbot deháiye ebong masala masailor muhábbot deháiye, Allah Rosulor muhábbot deháiye de yíanoré kobul gorí Allah taala ítararé yíanor ekkán najator usila banai douk. Ebong aziyar program dekíyore aró zará zará bibinno endilla zuan ókkol dilor mazé muhábbot asé, masala masail manúicoré cíkka donor, Allah fottíkoré endilla program gorí gorí hókkani alem ókkolore dhakaiyóre masala masail zanaibolla, zanai dibolla Allah beggúnor toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.